hasai tiha fuan toos husi imi ninia fuan. Ou hasai tiha fuan ne'ebé toos hanesan fatuk husi imi. Konfere Ezequiel, kapítulu 36, versíkulu 26. Ouvintes telespetadores, no sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u, ita-boot sira-nia belun Padre Abito Brites, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 368, iha kanál GMN TV. Hein katak iha biban kmanek ida-ne'e, ita-boot sira hotu nakonu ho kondisoens saúde ne'ebé di'ak, nakonu ho grasa Maromak nian. Belun doben sira hotu, iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u lori de'it ita-boot sira bá haree hamutuk fraze badak husi Testamentu Tuan, ba profesia Ezequiel nian, liuliu iha kapítulu 36, versíkulu 26, ne'ebé dehan liafuan ida-ne'e: hasai tiha fuan ne'ebé toos husi, ou hasai tiha fuan ne'ebé toos hanesan fatuk husi imi. Belun doben sira hotu, Maromak halo ita ema hola ilas ida hanesan Nia. Ita bele haree iha livru Génesis, Testamentu Tuan nian, iha kapítulu 2 mai oin. Belun doben sira hotu, Maromak halo ita isin-lolon kompletu no hola ilas ida hanesan Nia. No ilas ida hanesan Nia ba ita-nia isin-lolon iha baluk wa'in iha ita-nia an. Iha baluk hirak ne'e maka ne'e: ain atu la'o, liman atu hala'o servisu, matan atu haree, ibun atu ko'alia, kakutak atu bele hanoin. No tan baluk seluk ne'ebé iha ita-nia isin-lolon, maibé keta haluha. Entre baluk sira husi isin-lolon tomak, no Maromak halo fuan iha sentru. Atu husi fuan ida-ne'e bele hatene tetu, atu bele guarda buat ida ne'ebé mak folin kmanek no loos iha Maromak. Belun doben sira hotu, Maromak koloka ita-nia fuan nu'udar sentru, mak ita atu bele hili tetu ida ne'ebé mak loos. Tuir ema médiku sira katak fuan ida-ne'e mak atu bele fó raan. Tuir ita-nia fiar sarani nian, fuan mak sai sentru atu bele hadomi. Ouvintes telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Dala wa'in, fuan ida-ne'e iha hela, maibé fuan ne'e la sente buat ida, tanba domina liu ho kakutak. Iha ita-nia realidade moris, fuan ida-ne'e nakonu ho ódiu, fuan ida-ne'e habukur ho vingansa iha ita-nia an. Tanba ne'e, liuhusi profesia Ezequiel, kapítulu 36, versíkulu 26, hodi dehan liafuan furak ida-ne'e: Ha'u sei fó ba imi fuan foun ida, no Ha'u sei tau iha imi espíritu foun ida iha imi-nia fuan, imi neon no imi laran. Ha'u sei hasai tiha fuan ne'ebé toos hanesan fatuk husi imi, no Ha'u sei fó hikas fali fuan ida ne'ebé mamar, ka fuan ida ne'ebé isin nian ba imi. Dou-vos um coração novo. Belun doben sira hotu, atu harii sosiedade ida ne'ebé furak no kmanek, sosiedade ida ne'ebé progresu ka prósperu ou trankuila, kakutak de'it la to'o. Presiza mai husi fuan ida ne'ebé hatene hadomi, fuan ida ne'ebé hatene lori ema hotu la'o ba oin. Tanba fuan ida ne'ebé forma família ida, família ida-ne'e hamutuk forma sosiedade, sosiedade ida-ne'e hamutuk forma nasaun, no nasaun ida-ne'e hamutuk hariku atu haburas no dinamiza mundu globalizadu iha tempu ohin loron. No sosiedade ida-ne'e hamutuk ho kreda ne'ebé iha ita-nia rain atu bele haburas di'ak liután iha moris. Tanba ne'e presiza hasai tiha fuan ida ne'ebé hanesan fatuk iha ita-nia an, atu tau de'it fuan ida ne'ebé mamar, ka fuan isin nian hatene hakuak no hadomi ema hotu. Ouvintes telespetadores, no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Dezenvolvimentu no evolusaun progresiva ne'e mosu tanba mai husi fuan ida ne'ebé mamar, la'ós mai husi fuan ida ne'ebé toos, hanesan fatuk. Ezequiel lori ita atu bele kontempla liután iha Maromak ninia domin. São João Paulo II nia dehan liafuan ida-ne'e, atu lori ema hotu ba moris iha konvivénsia umana, katak moris atu partilla ba malu. Santu Padre hato'o ba ita pontus balun atu ita bele reflete hamutuk. Ha'u koko atu lori ita la'o hamutuk iha biban kmanek ida-ne'e. Primeiru pontu, hato'o ba ita katak halo komunikasaun ho di'ak no loloos ba ita ninia akontesimentu sira ka ita ninia istória. Segundu pontu, ita iha direitu atu goza moris. Ita iha deveres atu hala'o knaar ne'ebé ita iha ka ita asume ho ita ninia responsabilidade tomak. Tolu, bolu malu hamutuk, dada malu hamutuk, lori ba hahalok hirak ne'ebé di'ak. Pontu dahaat, ita kontente ho buat ne'ebé furak, fuan buka atu moris, fuan buka atu fó kmanek, fuan atu bele fó valór ba moris ida-ne'e, liuliu ba ema hotu nian. Pontu dalima, buka fó buat ne'ebé ó sente ki'ik liu, maibé folin iha ema hotu ninia matan. Hamutuk atu bele la'o ba oin. Neen, ka ida ikus, kaer metin ba prinsípiu ne'ebé iha nu'udar virtudes teologál tolu. Fiar, laran metin no domin. Ou fé, esperansa no karidade. Belun doben sira hotu, fiar, esperansa no karidade ida-ne'e lori ita atu la'o ba oin. Tanba ne'e, haka'as an atu muda fuan ida ne'ebé toos, hodi bele muda futuru nasaun ida nian. Haka'as an muda fuan ne'ebé toos, hodi haboot dignidade nasaun nian. Buka haka'as an husik hela fuan ida ne'ebé toos, atu harii unidade iha família, iha kreda no iha nasaun. Badinas luta hasoru forsa sira ne'ebé destrutiva, forsa sira ne'ebé hakarak harahun no hasobu ita ninia fiar ka ita ninia an, ita-nia unidade, koko atu haforsa nafatin ita-nia an ho Maromak ninia domin. Tane aas nafatin ho fuan ne'ebé moos ba vitória liberdade ne'ebé ita iha ona. Tanba ne'e, koko atu ho fuan ida ne'ebé moos, ho fuan ida ne'ebé hamnasa atu lori ema hotu ba moris soluk. Hamutuk atu rezolve fitar ne'ebé ita iha no fitar ne'ebé ita kuda ba malu. Ida-ne'e mak importante. Hamutuk ita rezolve, ita kura fitar ne'ebé ita rasik halo, ita rasik kria, ita fó ba ema seluk, no ita husik hela ba ema seluk, ita hamutuk atu kura fitar hirak-ne'e iha ita-nia an. Halakon hahalok aat ho buat ne'ebé furak. Mensajen mak ida-ne'e. Ita hotu hamutuk husu ba Maromak hodi dehan de'it liafuan ida-ne'e. Fó mai ha'u fuan ida ne'ebé hatene hadomi, fó mai ha'u fuan ida ne'ebé hatene agradese. Amen.